नमस्कार मित्रांनो, लास्ट लेक्चरमध्ये आपण मेकॅनिक्सचं केस फर्स्ट जे की इफ द फोर्सेस कॉन्स्टिट्यूटिंग द कपल्स आर नॉट पॅरेलल हे केस फर्स्ट घेतलं होतं. आज आपण केस सेकंड घेणार आहोत. इफ द फोर्सेस कॉन्स्टिट्यूटिंग द कपल्स आर पॅरेलल. केस फर्स्ट मध्ये नॉट पॅरेलल, केस सेकंड मध्ये पॅरेलल. तर ही डायग्राम आहे. हे फोर्स F1 इथं दर्शवलेला आहे, फोर्स F2. These are parallel forces. Their resultant R, which is equal to sum of the two forces F1 plus F2. This opposite direction, it is minus F2 minus F1 minus R, and these are the points A, E, C, D, B. Let F1 bar and F2 bar be the two like parallel forces acting at a point. F1 bar is acting at a point A and F2 bar is acting at a point B of the rigid body, and let R be their resultant acting at a point C, such that F1 into CA, F1 into CA, which is equal to F2 into CB. याला आपण इक्वेशन नंबर 1 म्हणू. Suppose the other two forces, which are they? Minus F1 bar and minus F2 bar, act at minus F1 bar act at point D and minus F2 bar act at point E respectively. Here we take the line AB. Here we take the line AB perpendicular to the lines of action of the forces. म्हणजे F1 वर जर विचार केला तर हे असं परपेंडिक्युलर आहे. इफ यू एक्सटेंड दिस लाइन डॉटेड अँड B वर जर F2 वर जर विचार केला तर ही परपेंडिक्युलर आहे. Since the moments of the couples are equal in magnitude but opposite in sign, therefore F1 into AD बरोबर F2 into B, F1 into AD बरोबर F2 into BE. See the diagram where AD and BE are the lengths of the arms of the corresponding couples. Now subtract equation 1 from 2 gives, that is 2 minus 1 gives 1 is F1 CA बरोबर F2 CB and 2 is F1 AD बरोबर F2 BE. So F1 taken out common, in bracket AD minus CA बरोबर F2 BE minus CB, which shows that the resultant minus R bar of two like parallel forces minus F1 bar and minus F2 bar passes through the point C. Now this is equation number 3. From equations 1 and 3
we conclude that the two resultants are equal in magnitude but opposite in directions and act at the same point. Hence, the two couples balance each other. Next article, equivalent couples. कशाला म्हणता येईल equivalent couples? Two couples in two different and parallel planes are said to be equivalent if they possesses the same moment. Note, two couples having equal and opposite moments in parallel planes. Two couples having equal and opposite moments in parallel planes are in equilibrium. The forces constituting the couple can be replaced by other forces with corresponding changes in the lengths of the arm so that the moment remains the same. Next article 3.8. The vector moment of the resultant couple of two couples acting upon a rigid body is the sum of the vector moments of the given couples. Proof. टू पॅरलल फोर्सेस इथे ड्रॉ केलेले आहे अपोजिट डायरेक्शन, म्हणून याला F1 याला -1 F1 म्हटलेलं आहे. टू पॅरलल फोर्सेस इथे ड्रॉ केलेले आहेत F1 आणि हे -F1 बार कशा पद्धतीने दिलेले आहे. लेट द टू पेअर ऑफ फोर्सेस F1 minus F1, F1 bar minus F1 bar and F2 bar minus F2 bar acting upon a rigid body as shown in figure form the two couples whose vector moment are denoted by G1 and G2. G1 and G2 respectively. Let O be any point, O be any point. Now join OA OB OC OD and AB CD. Since the effect due to the couples produce only a motion of rotation of the body, and thus we have the sum of the vector moments of the forces about O, which is equal to OB cross F1 plus OA cross minus F1 bar plus OD cross F2 bar plus OC बार क्रॉस मायनस F2 बार. म्हणजे काय येईल, OB बार क्रॉस F1 बार प्लस OA बार क्रॉस मायनस F1 बार इन ब्रॅकेट प्लस OD बार क्रॉस F2 बार प्लस OC बार क्रॉस मायनस F2 बार. याला आपल्याला असं लिहिता येईल OB बार क्रॉस F1 मायनस OA बार क्रॉस F1 प्लस OD बार क्रॉस F2 मायनस OC बार क्रॉस F2. पहिल्या दोन टर्म मधून F1 बार कॉमन काढू शकतो आपण आणि दुसऱ्या दोन टर्म मधून F2 बार कॉमन काढू शकतो, विच इज इक्वल टू
in bracket OB bar minus OA bar bracket complete cross F1 bar plus OD bar minus OC bar ब्रॅकेट मध्ये क्रॉस F2 बार. But OB bar minus OA bar which is equal to AB bar. OD bar minus OC bar which is equal to CD bar. Because in a triangle ABO, OD bar O triangle ABO OB bar minus OA bar which is equal to AB bar. किंवा याला आपल्याला ट्रायंगल लॉ काय म्हणते? बाय ट्रायंगल लॉ ऑफ टू फोर्सेस इन ट्रायंगल ABO अँड ट्रायंगल CDO, OB bar which is equal to OA bar plus AB bar. So OB bar minus OA bar which is equal to AB bar. OD bar minus OC bar which is equal to CD bar. If you consider triangle CDO. But AB bar cross F1 bar is nothing but G1 bar and CD bar cross F2 bar which is equal to G2 bar. That is moment of the couple G bar which is equal to G1 bar plus G2 bar. Thus the vector moment of the resultant couple of two couples is equal to the sum of the vector moments of the given couple. The above theorem can be extended to any number of couples.